Бикбулат ауылынан кадерлеләребез Рәшит Абдрахман улы менән Мәрзия Гайфулла кызы Аслаевтарҙы алтын туйҙары айҡанлы ихлас ҡотлайбыҙ тип яҙа уларҙың яҡындары. Киләсәктә лә тормошығыҙ нурлы, һаулығығыҙ ныҡ, ғүмер юлығыҙ оҙон һәм тигеҙ булһын. Бөгөнгө көндә лә һеҙ тыуған йорттоң йылыһын, нурын, ҡотон, наҙын ебәрмәй, арыу-талыу белмәй донъя көтәһегеҙ. Беҙҙең һәр беребеҙҙе һағынып көтөп тораһығыҙ. Ҡайтҡан һайын күңел йылыһын биреп, күпереп торған икмәк, татлы ризыҡтар, тәмле аш-һыу менән һыйлап ҡыуандыраһығыҙ. Беҙҙе лә тормоштоң ҡәҙерен белеп йәшәргә, ғаилә усаҡтарыбыҙҙы һаҡларға, тырышып эшләргә, өндәп, һәр ваҡыт аҡыллы, матур кәңәштәр бирәһегеҙ. Беҙгә, балаларығыҙға, ейән-йәнсәрҙәрегеҙгә биргән тәрбиәгеҙ, кәңәштәрегеҙ, йөрәк йылығыҙ, ел-ямғырҙан ҡурсалағанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Беҙҙең өсөн яҡты көндә ҡояш булып, оҙон юлдарҙа маяҡ булып, ҡараңғы төндәрҙә ай булып, кәңәшсе, йыуатыусы булып ҡалығыҙ. Балаларығыҙҙың рәхмәтен, ярҙамын, мәрхәмәтен тойоп йәшәгеҙ. Бөгөнгөләй матур, көләс булып, ныҡ-ныҡ баҫып бергә йәшәгеҙ. Оҙаҡ йылдар һау-сәләмәт булып, йәшен булып күкрәп йәшәгеҙ. Ҡотло булһын алтын туйығыҙ. Киләсәктә лә күңелебеҙҙең ҡояшы, тормошобоҙҙоң йәме, аҙашҡанда яҡты маяҡ булып, ауырыу-һыҙлауҙы белмәй, бәхетле ғүмер кисереүегеҙҙе теләйбеҙ тип тамамлай һеҙҙең балаларығыҙ һәм туғандарығыҙ. Ваҡ-болотҡа ятып йөҙә ваҡ-ҡош, ҡанаттары юлда ҡалмаҫҡа. Киткән ҡоштар яҙын кире ҡайта, йылдар китә кире ҡайтмаҫҡа. Күтәрәйек гәлсәр бокалдарҙы, хәтерләйек ҡалып үткәнде. Ғүмер юлы тәүге мөхәббәттән, алтын туйға килеп еткәнде. Күтәрәйек гәлсәр бокалдарҙы, хәтерләйек ҡалып үткәнде. Ғүмер юлы тәүге мөхәббәттән, алтын туйға килеп еткәнде. Йылдар сылбырынан ғүмер телеп, берсә талғыр, берсә ҡабала. Иҫлермәйсә алыҫ араларға, алып китә икән был заман. Иңләр инем һеҙҙең ғүмер юлын, алтындан да ҡиммәт байлыҡҡа. Күрешәйек тағы Алла бирһә, һеҙҙең менән иҫән һаулыҡта. Киләр инем һеҙҙең ғүмер юлын, алтындан да ҡиммәт байлыҡҡа. Күрешәйек тағы Алла бирһә, һеҙҙең менән иҫән һаулыҡта. Күтәрәйек гәлсәр бокалдарҙы,